Persiapan untuk pelatihan Juleha. Dina sekitar mulut pamili di nyangke ayeuna kuliah aja milih sapi teh ulah ningali grup unggulnya ayeuna mah tapi tinggal di sumutna bebangun saja dibuka dia di singkatin saeutik lamun aya cedera atana mun urang mah barusuh lamun urang jelema mah kan barusuh sok aya ieu nih nah saya wani kitu eta ciri-cirina sabab barusuh jelema gitu. Lamun jelema barusuh hoyong dahar kan gitu segala rusuh sarua model kitu hese dahar anu jadina sapina nu teu gede jadi leutik da hoyong dahar. Eta anu katingali ku panon. Terus anu ka selanjutna anu dina suku dina pas kuku rada bareuh. Terus ayah juga menurut mah pada halaman teu naon tapi jika bareng erek coplok. Berosi udah menjelma mah. Ngadapi atuh sapi berosi. Eta nu penting ciri-ciri eta. Dulu sapi katingali nanti lamun di kanan urang pemilihan saretna cicing wae ngajenjan teh. Lungguh cicing wae dihandap teu naon teh teu ngejah kunaon teu ngejah sabab suku nyeri eta nu kudu urang disebikeun ka panitia kurban kanu milih urang ningali teh ayeuna mah mending ningali sehatna heula ulah ningali gede jeung leutikna langsung kana poin wae atas tanggapan anu namanya dibikeun ku para peserta. Alhamdulillah henteu melenceng tina pikiran perdana nanging abdi bade nabihan supados mudah-mudahan nanti lebih terinci lagi. Kita kembali ke awal. Jadi kangge nu kahiji faktor pertama posisi sebelum menyembelih. Di dieu anu tadi disebatkeun ku pangarsa Pak Kiai Sepuh laras posisi kepala kirang pas di dia mungkin kirang nanggeuk belum bahasa yang saudara kirang nanggeuk kangge mosisikeun supados kulit beuheung teh kudu krang kumaha bahasanya kirang gitu lah nya pokoknya patokanna teh kulit beuheung kudu krang. Lamun kurang keren tanpa dicekal, bantosan dihandap, dikerangkeun deui di aya-aya nu ngabantos dibedo. Kangge sanda acan urang mengeksekusi. Kangkos deui gadinya. Anu kadua perkawis bilah upami ka abdi di perhatoskeun asa moal mungkin persiapan kangge mencit sapi dengan alat bilah pisau ataupun golok anu henteu seukeut dateran. Kenapa nepikeun ka teu seukeut? Salah satunya tadi tekeran. Janten posisi besok kana kulit
upami disotokeun teh upami kita kawan nyiring tuh upami ieu kalang gitu ieu cari ieu anu ngageserna gitu insyaallah perkawis peso mungkin ari kualitas atau napi naon tingkat ketajaman mah aya tingkatannya ngan mungkin persiapan kangge masjid asa moal mungkin yang pintu insyaallah itu tersebut dapat ayeuna teh oge gitu karena mungkin dari teknik anu katilu teknik ngagereserkeunana anu nembe ku pangarsa tim kesehatan di dinas kesehatan dibahas ieu anu tengah teh anu kira luhur teh ieu kira lakukan teh secara alami kontur kulit di tengah itu lebih lihat lah gitu lebih alot anu tadi disebutkan secara ukuran jari mungkin kira langkung tina rahang 5 jari upami ku urang tiasa dicagap mungkin upami dina aya tenggok tenggok ya kan pas batas bawah jakun batas bawah ulah dina pas tenggok lagi batas bawah jakun lamun diukur kieu teh gitu keureun aya dagingan malah tapi ngeureut we gampil nu pentingna mah tadi teh ya mungkin secara keselawan berhubungan secara syariat oge mungkin aya nu langkung tiasa nerangkeunana secara pikiran secara kesehatan kenapa harus didinya gitu jadi anu disebutkeun namanya opat urat teh aya di dinya upami nu dihadap mah aya 2 urat anu kalaku upami dihadap eta mah mata resiko teh anu telat payah teh anu salajengna perkawis ganjolnya karena emang ini posisi nanti enakeun intina mah gitu kan jadi seakan-akan ieu ganjol nu ngaganggu padahal mah ganjol ngaganggu teh karena emang posisinya belum pas gitu mata saran abdi mah kangge eksekutor betul-betul ngalaksanakeun pamuncitan teh kedah tos siap gitu tos siap dan eksekutor jangan dulu maju sebelum dilihat kalau ya udah siap sebeli gitu kan jangan sampai saya eksekutor teh kikituan tah ayo bagi kituan gitu drama ya mungkin selebihnya kangge teknik anu dina tembokan kieu kan ieu teh aya ieu nya teh aya bolongan ieu resikona alat bilah ada kana tembok jadi si eksekutor teh karena luas atau rapi naonnya anu namanya kalahkan dengan peso padahal saya peso lepat ya gitu posisi lepat saya peso lepat tapi peso insya Allah sedikit ya nah kami ngakalan anu ieu hiji panginten ganjel anu benar anak adol kedua lamun tiasa mah posisi huluna si bagusnya supaya bagusnya nanti kalau kita iya patok ya jadi si bagus ulah kehendak kieu kalau mungkin gede gitu jadi kangge aya ruang gerak peso tekan lantai kira langkung bisa mengetahui segitu ngelihat posisi karena memang bisa beberapa kemungkinan yang satu bukan timnya sendiri ataupun memang kondisinya terpaksa dan itu naik bagi silating diringkus gitu langsungnya hajar itu bisa ada beberapa kemungkinan. Nah dilihat pada pedo anu kahiji jelas keraguan yang muncul di eksekutor teh harus dihindari. Jadi sebisa mungkin eksekutor mah kudu pede, ulah aya ragu-ragu, yakin. Jadi faktor kenyamanan eksekutor teh nomor hiji sebelum dari mempersiapkan alat matang tuh sebelum apa intinya piraku bari mencit pisau mindul mah. Tah ningali kondisi kieu jelas saseut-seuteutna peso upami leher ngagelambir kitu jelas moal neurak jadi ngagacel banget. Ngagacel teh naon atuh? Gagel. Jadi giring gitunya si kan kontur kulit sapi benten-benten Pak. Tergantung jenisna oge. Ayeuna komo dipasihan peso dapur. Katami posisina anu tidak mendukung
nya gigirnya kurang mantap atau sampai hasilnya seperti iya. Tah eta pemilu. Alhamdulillah video kedua sim kuring nyariran masjid. Ya abdi teh sanes tim abdi teh atas nama. Abdi mau nyarira ieu teh. Mau tadi berkaitan dengan eksekutor. Naon kahiji posisi sapi harus sesuai dengan eksekutor itu sendiri. Kedua, posisi kuda-kuda karaos merenah. Karena tanagi ngaruh, karena naon? Nya power gitu ya, power kang aya di dana. Tarikan oge, insyaallah upami segala sesuatunya tos disetting, baik persiapan eksekutor muasisikeun dimulai dari perbahan sampai badai ngakerek selna dikondisikeun ya seperti ini. Abi kunaon tutujuk kieu-kieu eta teh maksud teh ngarahkeun satu nu penting upami resep gaya tarik ti handap ka luhur posisi ieu paling ideal. Jadi kepala ka luhur dengan leher manteng aya gelambir kan gelambir upami aya gelambir sapatos kieu ulah digulung ditarik we kaluhur tapi manteng begitu ditarik ge katingal anu tadi dicadoskeun ku Pak Ari 5 jari tina rahang eta teh kan katawis ngabeul kasabanana teh ujung lidah non pangkal lidah jadi anu ngabeul ta eta upami pas tarik reganganana janten manteng eta teh katingal ngajeunol 1 jari tina ujung anu ngabeul eta titik ideal hipu jadinya teh hipu pisan dibanding sareng terlalu ke atas. Jantan upami eksekutor tos tiasa ngatur posisi karena eksekutorna raoseun posisi kuda-kudana insyaallah kegagalan ataupun hal-hal yang istilahna tidak diinginkan insyaallah lancar. Tah, iya posisi ini memang sangat mendukung. Posisi kepala di atas, teras leher anu manteng ditambih peso sedikit. Tah eta anu poin selanjutnya selain di posisi eksekutor sendiri, seorang eksekutor kena tiasa nangtoskeun bila anu bade diangge teh layak henteu. Ulah PDT ulah gitu, udah PD ulah. Pokoknya mah eksekutor kena gaduh standar nyalira. Tergantung asahan batur ulah yang minimal ayeuna eksekutor teh gaduh gedog tos diasah diuji saat acan karena hewan anu bade diuji. minimal ujina karena naon gitu ulah kali itu. Standar atuh minimal urang satajam menjid teh tiasa nguji seukeutna standar tesna kana terserah minimal kana kertas kana plastik eta oge sangat didukung ku posisi hewan anu bade beuntit. Jadi percuma ayeuna gaduh peso seukeut ari posisi sapi teu merenah. Nya naon teh ulah teh nyari wae pasti gitu. Nu kahiji mah tos paling pentingna eksekutor posisi sebelum eksekutif kena atos siap sareng sesuai rencana. Nyaman, faktor kenyamanan teh meliputi banyak hal mengingatnya. Upami tos nyaman, insya Allah proses nawi lancar, hal-hal anu dihindari dina video anu kahiji, insya Allah tiasa diminimalisir. Mereview untuk slide pertama, inilah latar belakang kenapa DPD Juleha Tasikmalaya itu benar-benar harus bergerilya lebih cepat untuk memastikan dakwah di Assembly Halal itu benar-benar berdampak kepada
masyarakat di bawah, khususnya kepada panitia kurban dan khusus terlebih lagi kepada eksekutor hewan kurban. Jadi slide pertama itu tema pelatihan tahun ini kan, tahun kedua ini kan tajamkan pisau dan bahagiakan hewan sembelihan. Pesan dalam penyembelihan. Hadis nabinya jelas. Tema kali ini adalah jelas dari hadis riwayat Muslim nomor 1955. Innallaha katabal ihsan ala kulli syai' fa idza qata'tum fahsinu qitlata wa idza dabahtum fahsinu dibha fa yuhidda fa yuhadukum safratahu Falyurih dabihatahu. Jadi sesungguhnya Allah mewajibkan kepada kalian untuk berbuat baik kepada hewan sembelihan. Jadi evaluasi atau koreksi untuk slide pertama adalah dari tayangan tersebut. Pertama, sekali lagi adalah faktor kesiapan eksekutor korban. Jadi saya berazam, berniat untuk bisa menghadirkan tenaga juru sembelih halal dari kalangan anak-anak muda. Jadi Bapak dan akang-akang para asatid punya kewajiban agama dan moral. Pak ulang ngantosan aja mios ku abi atau sengiringan pelatihan Juleha kamari dan Pak Ketua DPD insya Allah bertanggung jawab hasil sembelih Nabi Wantonya Pak ya. Takbir. Juleha Indonesia Bismillahirrahmanirrahim. Yang kedua, betul, pada proses penyembelihan nanti kita bahas secara teori itu ada 13 kompetensi juru sembelih halal yang harus melekat dan dimiliki. Salah satu kompetensi yang harus dimiliki adalah tim kerja. Jadi jangan sampai terjadi kembali pada saat teknis di lapangan itu terjadi kerumunan. Nanti dipilih lagi kan Fahmi ada slide video itu yang sapi diduduki oleh beberapa orang, dikerumuni, kemudian ada yang nempuk buntut, kemudian ada yang narik kaki segala macam. Nah itu jangan sampai terjadi di tahun ini. Jadi pelatihan ini ingin benar-benar memastikan asatid para eksekutor korban itu benar-benar paham betul fikih sembelih dan kesejahteraan hewannya. Jadi nanti lebih banyak eksplor diskusi tentang masalah fikih sembelih dan keserawan. Sekaligus nanti pengantar bilah bisa dibedakan mana untuk ayam, untuk domba, untuk sapi, berapa diameternya, berapa panjang bilahnya. Itu nanti jangan sampai terjadi eksekutor punten-punten ya mah tengah modal bilah-bilah acan ongkos nanti tapi modal jadi ngandalkeun non peso nu aya waya nanya Pak ayeuna teh modal meseran non meseran bedog meseran bilahnya kita mah risiko da dibayar Bapak teh ting naro sabaraha sok ayeuna pasaran kok ya investasinya Pak ini walaupun berkelakar tapi ini serius, harus eksekutor itu harus berinvestasi bila apalagi urusan-urusan teknis misalkan alat bantu yang lebih modern itu biarlah urusan-urusan dari panitia. Yang penting teman-teman punya investasi bila itu kategorinya tidak harus mahal, syaratnya kan itu tajam. Nah yang dibahas segi ketajaman itu nanti yang akan berbeda-beda saja. Itu saja poin dari saya. Kalau Pak Arif bilang 4 sebenarnya yang 2 itu sama karena arteri itu kan disebutnya satu. Jadi itu saluran pernafasan atau dalam bahasa Arabnya disebut hulqum. Kemudian saluran makanan pencernaan atau dalam bahasa Arabnya itu adalah mari. Yang ketiga adalah 2 saluran arteri. Dalam bahasa Arabnya itu wajadai. Jadi minimal putus 2 dari 3. Jadi yang wajib putusnya itu adalah saluran pernafasan
Yang kedua adalah saluran pencernaan. Jadi saluran makan, ada yang bilang saluran makan, saluran nafas. Nah itu minimal 2. Pada saat prakteknya, para eksekutor itu harus memastikan kondisi kematian hewan. Jadi jangan, nanti ada slide-nya itu, jangan buru-buru meninggalkan hewan ketika pas beres dikunci, geresel, leos, kanu tempat nusana sudah digorowak pokoknya. Jadi kewajiban seorang eksekutor atau halal slaughter ini harus memastikan tanda-tanda kematian pada hewan. Salah satunya adalah tidak ada reaksi pada mata. Jadi nanti ini harus dibiasakan apa ya? Jadi jarang terjadi ini secara teori harus disampaikan. Jadi harus memastikan beres di kepak-kepak buat nanti si pupuyona. Jadi kalau dia sudah tidak bergerak, itu salah satu tanda-tanda kematian sudah terjadi. Kemudian pastikan darah mengalir secara deras. Nah, apabila ada penyumbatan atau mampet, silakan lakukan tindakan koreksi dan itu dibenarkan. Boleh, misalkan urat temancer, ada yang menggumpal. Nah itu boleh dilakukan tindakan koreksi dan itu dibenarkan dari sisi fikih dan atau dari sisi tinjauan medis diperbolehkan. Itu jadi intinya 2 dari 3 saluran 3 urat yang harus nafas. Diulangi apa saja Pak? Saluran pernapasan, kedua saluran pencernaan, yang ketiga 2 urat saluran arteri atau wajah daya. Itu Pak ya harus diingat. Terang cara tali temali, cara simpul tali temali. Berarti hiji kumaha cara nyancang sapi dina patok. 2 kumaha cara bikin borongsong supaya memperkuat tali keruh lutus rapuh. Hiji dina nyancang aya teknik nyancang supaya eta cancangan teh praktis. Itu perlu dibuka-buka. Atau buka sapi. Jamur kasep. Nah, itu ya. Jadi pasti kuat ya. Beres, ambil, cabut. Hiji, enak bikin borongsongnya. Ketika kelus sapi ya rapuh. Take me back to simpul barli gampang ketika sudah dari leher masuk lalu disilangkan di punggung sapi. Kia tak? Baiknya su. Dia kunci ya. Dia mau lepas. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hamdan wa syukran lillah, salatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'du.
kita sepakati acara ini selesai qobla duhri ba'da dar sesuai perintah dari panitia. Kita memang sempat kaget, tapi tentu ada sambungan-sambungan peristiwa. Bahkan yang meminta juru sembelih itu disertifikasi lulus dan aman syar'i itu Australia. Ketika waktu itu pola merobohkan sapi dengan sistem stunning, tembak pakai tembakan khusus, kemudian seakan bius modern. Ternyata mereka akui daging yang disembelih diawali dengan cara seperti itu betul dari sisi tonase itu berat, karena darah tidak keluar semua, terutama darah yang kotor. Tapi kualitas daging ini langganan-langganan mereka itu mengurungkan MUI. Nah dari sana maka MUI pusat berdasarkan permohonan permintaan, bahkan saya langsung ke RPH dengan Dokter Ancit, dosen dokter peternakan di kota, langsung praktek tentang prosesi sertifikasi syahadah juru sembelih. Itu alhamdulillah. Termasuk tidak hanya sapi tapi juga ayam. Yang terjadi banyak temannya di ayam. Terkadang kuku dipecet, alungkeun juga terjadi. Nah, ini seminggu yang lalu, walaupun judulnya panjang tapi kita percepat saja karena hard copy kami sudah print, soft copy juga tinggal bawa prestis atau lewat HP juga selesai. Karena kemarin di Ciamis juga yang namanya penyakit mulut itu sudah biasa. Bahkan beliau sudah punya antiknya versus orang lembur, obat lembur selesai. Cuma kan kita juga tanda kutip Bang bisa jadi merekomendir dari kegiatan ini momentumnya tidak pas. Bahwa peternak itu panen tahunannya yang menjelang momentumnya Idul Adha. Lagi-lagi ini opini dibangun, semua media elektronik, mainstream, medsos dikondisikan kebiaran, dipublish tentang PMK. Lagi-lagi sapi impor banyak masuk, ini yang Indonesia Raya. Nah, Juleha tampil itu, jakal wabuk dengan dia. Belum ketemu langsung ya? Tapi mantuan deh. Nah ini yang terakhir kan, kita bisa mengalah, bisa di kopi dan kami sudah sampaikan. Kita sharing saja bahwa pertama ada beberapa tafsiran, hasiah, terjemahan, termasuk juga hadis yang tadi dibacakan tentang innallaha kataba ihsana ala kulli syai' fa idza qatatum fahsinul qitlah wa idza dabahtum fahsinul dibhah wal yuhidda ahadukum syafratahu wal yurih dabihatah. Nah tinggal sekarang bagaimana sharing saja forum ini kaitan wal yuhidda ahadukum. Simkuring kan kemarin di Juragan Pandai sigana saya Ciamis Pak Hadena cek kurang Ciamis dan pesenake wabuk cek kuring harganya lumayan 3 juta langkung. Konon kabarnya itu dari bahan Jerman, sanes broiler, konon Jim Willis lewat, Willis lewat. Ternyata sampai 30 ekor sapi terkedah di asap, di kosren, luar biasa. Nah, apakah itu salah satu derivasi dari ini? Kita coba, Abdi sendiri kan di Masjid Agung itu pernah yang di RDS 2 tahun yang lalu, kurban. Tonasenya hampir 950 kilo, limusin. Nunggu stres sapi nanti kan. Logika Dokter Budi yang dari Unpad angkat tangan memindahkan sapi dari tempat dikendalikan di Italian ke tempat penjagaan kamu terus stres udah di sini. Akhirnya udah di tempat. Nah, ketika kondisi emergensi seperti apa? Itu paling yang harus kita bicarakan.
tentang fahsinu dibha. Polisi ini kan menggerakkan terus turunan gitu ya, terus dijazahkan doa termasuk isim domir, isim isyarah ayat. Jadi saya sudah bisa sampai 5 detik selesai yang sapi. Limusin yang anu ira sakali ngagerem teh sigan sakampung gandeng beda sapi. Karena simpul utama kan alhamdulillah. Kaitan sapi limusin, simental, brangus, ongol, eta termasuk ke Mahaji Aman KPBS. Wal yuhidda ahadukum syafratahu falyuri dabihatah. Nah, yuri di sini seperti apa? Terjemahan pertama, renghap satote itu harus sama ritmenya. Makanya penjelasan para ulama dari berbagai referensi pertama, dinul rahmah wal ihsan wal rahmah itu dinul Islam. Yang kedua, bahwa fahsinu ada pertama, hai atal qatli wa dabihi. Termasuk posisi kita harus dipraktek. Nah bari jongkok, nah bari cali, nah bari sila mana ada. Itu pun jelas harus sepakati sekarang. Karena memang ini akan menjadi penentu akan kehalalannya. Pasok aja nih nunggu kencakan kan 10 kali kiamat terus dilekek. Jawab bedog nak kodok, jawab kukenca, kita juga jadi melihatnya jadi. Nah artinya apa? Secara otomatis bagi yang telah mengikuti pelajaran hari ini, yang lain otomatis tereliminasi, gitu lah, tes lah. Sebab bahaya ya memang terjadi. Nah ternyata di dalam hadis ini juga ada itu. Termasuk yang kedua, analisan laisa khosun bisyai'in mu'ayyanin minal hayat. Karena memang kita makhluk hidup, itu pun makhluk hidup bersama makhluk. Ada istilah pri kehewanan. Jadi karena imbasnya banyak, abdi yakin ada sirrul ilahiyah. Biasana hiji bawa anak-anak lamun mencinta disesuai sakit dan regulasi. Kahiji sok bau kan si dagingnya. Makanya mau ngapa komunitas tukang bakso yang namanya SPBX itu nggak masuk. Ingin sampai lokal yang dibesarkan dari mulai perdet bakalan sampai terakhir. Tahu termasuk cara penyembelihannya. Kenapa menentukan kualitas daging? Yang selanjutnya, kemudian balwa fi jamil hayati, itu semua tidak hanya urusan. Jadi jangankan hal-hal kaitan kemanusiaan, hal-hal yang kaitan dengan kehewanan pun Islam memberikan itu. Ini menjawab dari kacamata mana kau klaim dan kau fitnah Islam ini teror dan radikal sebenarnya. Fakta di dunia, perang dunia pertama 17 juta tewas dibom dan lain-lain. Kelakuan siapa itu? Perang dunia kedua 55 juta orang mati. Kita nah lakona Komandan Juleha atau Haji Udin sama. Tentang sabola. Ini enggak ada, jangankan dengan manusia, dengan hewan aja. Fasul termasuk bi ayuhidda dabi syafrotah. Nah, kita sekarang tentukan kan rekomendir. Asahan kumaha yang direkomendir. Nah, asahan paling gerimbas. Pan benten. Kalau memang asahannya juga beda, itu akan beda karena tapaknya benten. Jadi pastinya repet. Nah, buruk dikit itu kan ayah kan. Nuki gelingan, anu bedok kayak gitu tau. Set langsung. Nah, kalau posisi sapi sudah seperti ini, terutama sapi bebek. Kita pernah praktek kan. Cobian sapi bebek, 20 orang kata jong. Nah, sampai koloni, tapi tamat Pak Yudi yang matunya Penuliana yang di Jalan Komodo. Anu Pak Widodo Makmur di Jonggol 12.000 sapi. Praktek. Ya Allah, sama nggak sampai bebek digeprit. Karena memang kebayang, jangan kanku 10, 20 lagi tajam sampai besok ya. Makanya masuk rute tertentu pakai besi langsung digeprit. Terus tak parakan kan, maka itu nahan dikirkan. Nah seperti itu. Upama dikirkan seberapa kali ngarap. Lalu kita kali ngarap, eta pegang dia, saya. Sekira itu kan itu simpulimah kepada saya tadi. Yang jelas kita juga alhamdulillah bisa berpartisipasi di program Besar Julaiha. Dan pesertanya luar biasa. Jadi memang nomenklatur baru. Bahkan kemacaran masjid Jalman kalau sholat subuh tadi. Sekira itu simpulimah terus tong labi-labi, tong aya penarosan. Pengenalan terus khatam saudara. Yang jelas
MUI sudah ada fatwa kaitan menjelang PMK tadi. Yang jelas kita juga harus sangat dewasa, mana yang mesti dieksplor, mana yang mesti dipublish, mana yang tidak. Karena ini akan berimbas ke peternak-peternak kita juga. Ada heran saya lakukan, cina laukna tegunang cina kiru cong bedakan. Itu selamat bernyembelih pada saatnya tanggal 10, 11, dan 12. Yang paling penting yuk cong patungan, kurang terus hade cara mencit pencinta nawa. Saya kira itu bisa. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amun aya besok anak kertas ke anu nyentuh ge bisa beunang ieu kertas tapi robekana moal halus kasar besok nu nyentuh ge bisa beunang wae kana kulit sapi dengan tarik tanah beunang tapi robekana akan kasar artinya si uratna engke bakal robekna bakal kasar mun kasar banyak penyumbatan kalah mate makanya diusahakan kudu seget halus makanya dina naon dina kode eta aya 2 asahan hiji asahan kasar 2 asahan halus anu kasar kepikeun membentuk bilah halus kepikeun mempertajam bilah lamun langsung halus moal seget lamun langsung anu kasar apa anu halus moal seget jadi minimal 2 ya teh lamun geus resep ngasah itu aya 5 bahkan tambah sepening bahkan tambah kulit stropping bahkan ngasahna pakai naon pakai minyak singer pakai ada lupa pokoknya ya cek teori lamun asal geus kitu kitu tong dipake ratakeun heula ieu asal geus kitu pakai terus ketika dipakai itu mual rata karena bilahna mual rata karena bilahna lamun kitu asahan kasar hiji asal deuk ditukeun cenah rata deui eta asahan pahamnya geus deuk dipake keneh wae masa geut-geut eta besok contoh alat sembelih tuh aya anu modelna tah dalam standar SKKNI itu model peso aya melengkung gitu nya melengkung ujungna kawas pedang eta anu disarankeun ku dinas ternakan anu kieu ieu teh model cimeter bahasana jadi kudu paham aya model cimeter aya model strike aya model bunus aya model tarisi yang sapi itu 30 cm standarnya yang domba 20 cm standar dalam panjang eta bilah teh ya gitu ada yang geus profesional mah mungkin sapi nu badak pakai peso 16 cm gitu masalah geus profesional mah ngan nu diajar mah ieu standarna kenapa panjang? Itu ambil panjang saya karena lamun teknik tarik misalnya beheung ya bilah ngambilna ke dieu heula kitu set jadi beunang sadayana ulah tarik ke dieu aduh langsung ya lamun lorong ke dieu heula ujung heula set bus langsung beunang sadayana teknik nanti gitu entong tarik jadi hula, karena kan lagi bahasa gitu. Ilmu sekali putus kena. Eta teknikna. Membaca basmalah. Biasana bismillahi Allahu akbar. Biasana lamunan ari doa anu dipake ku jolehan ma Allahumma hada minka walaka fataqabbal udhiyah min saha. Langsung rek kita. Jadi hadenya mula enak geus dirubuhkeun supaya geus siap hadarot heula alhamdulillah eta untuk keserawan itu mun rek hadarot keur langtung keneh hadarot heula mah geus labuh angkeun kita gitu
Nah, maka tong amati ketika lagu sebab ketika posisi jatuh, posisi miring kata si sapi itu posisi yang paling tidak mengenakan buat sapi. Karena sapi istirahatnya geus hare, tapi naon depak gitu. Bang ya. Jadi ketika geus menit, itu pasti bakal bukan posisi yang nyaman buat sapi ketika tidur. Dan pemotongan arteri harus diregangkan. Saat pemotongan ini, Anda perlu memotong ujung dan menghilangkan gumpalan untuk memastikan hewan mengalami pendarahan sempurna. Jika tidak, hewan mungkin mulai pulih kesadarannya sebelum mati karena kehabisan darah. Acara hari pertama sudah selesai. Terima kasih sudah menonton.